And then dito po. Di ba tutulak namin kayo pataas? Lalagay pa dito. Kasanting dang tahanan karing kabundukan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngeni ing miagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mamu dapot mapilit na keng agkatan ning Anak mung tuki keya, anting tapat nang alagad. Ibuklat mu sana ring kaisipan mi king kayang sala, ipayabut mung pakibatan mi ing kayang lugud at ipagkatiwala ing sarili mi keya. Sumulung ya sana ing kayarian na king balang metung kekami, at king mabilug a yatu ban king mitmung kapanayan, panimunan na kami papunta king tulang sidya na para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Isaias. Kanitang misan a panaun, mengapakarine la ring tribu nang Zebulon at Neftail. Dapot megdala yang dangalan ing daratang a panaun para karela. Manibat king Mediterraneo, papunta king dane aslagan, karing lugal a atyu lipat ning Jordan, at pati na king Galilea mismu a panuknangan da ring dayuan. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king kakarinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala, saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing pigkalub mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula ring tau ning titipunan da ing pipapandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da, keka yang leko, at pati na ing tambayuk king karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalapusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ulitan taya pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templo na sa karin ku manuknangan, king kapilan pa man. Ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwala ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning Apostol San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ausan da kong kapanandaman king lagyu ning Ginu tang Jesucristo. Mikakasundu kayu, ikayung sabla, king kekayung pisasabian, ban e mika ating pamisagsagan kekayu. Misasanmetung kayu king pamisip at parasan. Kapatad, abalitan ku king kapamilatan da ring mapilan nang tawan Cloe king mipapate kayu kanu. Ing buri kung sabian ya iti. Ing metung kekayu sasabian na, "Aku kang Pablo ku." Ngana naman ning metung, "Aku kang Apolos ku." Ngana ning aliwa, "Aku kang Pedro ku." Ngana pa ning metung, "Aku kang Kristo ku." Mengaparake ne wari i Kristo? I Pablo ya wari ing mipaku king krus king uli yu? Mebinyag kayu wari king lagyu nang Pablo? E na ku tinubud Kristo ban maminyag, nune ban ipanaral ke ing mayap a balita, at ipanaral ke e king pamagsalitang manalumpakan king kabiasnan tau, ban ing kamatayan nang Kristo king krus e mipayalan kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Itangan pu, i Jesus penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayapan na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanamdaman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabud abalita nang Jesus king i Juan sinukul de, meko yang papunta Galilea. E ya menatili Nazaret, nune minta ya't menuknangan Capernaum. Ing Capernaum metung yang balen king bebe ning dagat-dagatan ning Genesaret, king teritoryu ning Zebulon at Neftali, ban matupad itang ula na ning propeta Isaias. Labuad nang Zebulon, labuad nang Neftali, banda king dayat malat kangatba ning Jordan, Galilea da ring pagano. Ing balen a makalugmuk king karalumduman manakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Manibat na kanita megumpisa yang menaral i Jesus, anti kanini ing sasabian na, "Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, uling ing pamagari ning Dios malapit ne kekayu." King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan na ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo. I Simon a meyaus Pedro at i Andres a kapatad na, mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan, ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likwan da la ring karelang lambat at tinuki la keya. Sinulung na pa ing kayang pamaglakad at ikit na la ring adua pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan. Atyu la king karelang bangka kayabe re i tatang ra. Sasadya ra la ring karelang lambat. Inaus na la naman deti. Kanita mu rin likwan de ing bangka at i tata ra at tinuki la kang Jesus. Leganasa neng pintalan Jesus ing mabilug a Galilea, tinuru ya karing karelang sinagoga at penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Pepakayapa na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanamdaman. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Mayap a yabak pu. Kumusta kayu pu? Mayap ku mu naman pu. Malyari yu pu bang sabianan o pugayan ding kasiping yung sisimba ngeni? Sabian yu karela, "God bless your day." Ngayu, sige pu. "God bless your day." Mananu na sanang ing Dios, bendisyunan ne iting buung patingapun mu, ing aldo mu. Apansinan yu pu, deting simpling amanu, deting simpling amanung yapse da ring dila tamu, kalupa na ning mayap a yabak, kumusta ka, salamat, thank you, God bless you. At na king kanyaman panamdaman king pilubluban tamu, potang sasabianan da katamu king makanyan a amanu, ne pu? Kutang ku mu pu, nanu la mu ring amanung makaibie bie keka anting tau o magpawaga na dapat kang maniwala at magtiwala anting tau? What are the words that can make you live and believe again? Iti pung Duminggu, ausan taya pung Duminggu ning Amanu ning Apung Ginu. We call it Sunday of the Word of God and National Bible Sunday. Inya pin pu, mekad e yu balu, king daratang a paruminggu pu, the whole Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ing kekatamung arkidiosesis keni king San Fernando, Pampanga, we will be hosting the National Bible Workshop, and it will be held in Lubao from February 4 to 7. And our archdiocese will be expecting more or less 400 delegates coming from the different dioceses in our country. Pagmasusyan taya ngening Domingo ing amanu na ning Apung Ginu. Kutang ku mu pu, nanu ya mu lengguahe ing Dios? Nanu ya mu ing amanu na ning Ginu? What is the language of God? Miyayaliwa ta na pu pamanyalita o dialect o lengguahe keni king bansa tamu, atin nang Ilonggo, Ilocano, Bisaya, Tagalog, Kapampangan, itamu. Pero apapansinan yu pu, bista man miyayaliwa tamu pamanyalita karas karing kekatamung lengguahe, metung tamu mu pu sasabian. Metung tamu mu pu sasabian. Nanu ya ing pamanyalita na ning Apung Ginu? Nanu ya lengguahe ing Dios? Iti alang aliwa nune ing amanung lugud. The language of God is none other than love. Lugud ya ing pamanyalita na. Lugud ya potang mamapse ya king amanu na, malugud ya. Love is His language. Kutang ku mu pu, iti bang lugud a amanuan ku, ya pa rin pu bang amanung gagamitan tamu king pamibie-bie tamu anting anak na ning Apung Ginu, king aldo-aldong bie tamu? Do we still use this language of God, this language of love? At no pu king kalagu ring mitungge na amanu king kaduang pamamasa tamu, king familia. King familia, makanyan ya pu ing tutukuyan nang San Pablo king kaduang pamamasa tamu karing tau Corinto. Nanung sinabi nang San Pablo? Nung kanung mibie-bie ing lugud king familia tamu, siguradung mikakasundu la kanu ring balang miyembru. Kasanting a amanu? If there is love in the family, you can experience unity in the family. Agyang miyayaliwa tamu pu salita, amanu, lengguahe, ne pu. Nung atin kanung lugud, mibie-bie ing lugud king balang metung kekatamu, siguradung ating pamisanmetung, pamikakaintindi king balang metung a miyembru. Sasabian da pu ring dakal, ding pu kanung makatwa ngeni, ding pu kanung matwa ngeni ring atyu na king edad, ne pu, neng kai kanu e da no kanu aintindian ding amanu da ring kayanakan ngeni. Tutu ita. Agyang naman ding kayanakan, ding anak ngeni e. Neng kai e ta la mu rin aintindian ing amanu da, ing pamanyalita ding lengguahe da ring matwa tamu, ne pu. Nanu no ring mengausung amanu king panaun tamu, karing kayanakan? Petmalu, werpa, dehins, yorme, lodi. Agyang miyayaliwa la ring bayung amanu tamu, apapansinan yu pu, miyayaliwa la man deting maglumput a amanung sasabian tamu, neng kai makakalingwan ya pu ing ausan tamung lengguahe na ning lugud king bie tamu. Inya pin pu paganaka king balang metung kekatamu, lalung-lalu na kekatamung atyu na king edad. Ita pung medyu, itamung medyu matwa na, atyu king edad, ne pu. Sana pu mimingat tamu karing amanung sasabian tamu, lalung-lalu na potang daramdaman da ring anak tamu, ding kayanakan, ding makayanak kekatamu. Apapansinan yu pu, itamung atyu na king edad, ing metung a bingut, ing anak, neng kai abangan tamu kaya nung nanu ing mumuna nang diling amanung abalu. Ale? Neng kai itamung matwa, itamung makatwa, tuturu taya ing anak. Say mama, mama. Say papa, papa. Say thank you, thank you. Say beautiful, beautiful. Pero turu me ing anak, say pangit, pangit. Dagul ing anak, potang paninanan mung aintindian ampong sasabian, alang aliwa nune ing amanung matsura, manawang, manung. Ne pu? Inya pin at na king kaimportante at na king kaulaga kekatamung tau, lalung-lalu na kekatamung matwa, ing pawaga tamu, ing tuturu tamu karing anak, ya pin pu itang mayap, itang masanting, itang masampat. Ne pu, itang masampat. Sabi ra pu, every word is a two-edged sword. That's true. Every word is a two-edged sword. It can make you or it can break you. Ing balang amanu, mengari ya kanung espada, pwede na kang buwan anting tau, at pwede na ka mu namang siran anting tau. Pero keta tamu mu pung mumuna, ala kung pakialam ketang siran. Keta tamung amanung buwan na ka ning amanu, buwan ne ing pangatau mu. Nanu la mo ring amanung makabuo king kekang pangatau, makakumpletu king kekang pangatau? Apansinan yu pu, inyang lalangan ne ning Dios ing yatu, ing sabla king lumang tipan. God created the world only by His word. When God said, "Let there be light," mikasala at mikasala. "Let there be creatures in the land," at meging tutu ita. E ya pu ginamit miyayaliwang materialis o material ing Dios king pamaglalang na king yatu, king sabla, king sablang mikabie keti sulip. Nanu ing ginamit na? Ing amanu na. Ing ginamit na alang aliwa nune ing kayang amanu, ing salita na, ing lengguahe na. Creation happened through the power of the Word of God. Agyang naman pu king New Testament, agyang naman pu king bayung tipan. Ing Dios, ginamit ne mu naman pu iting upaya na ning kayang amanu. King Ebanghelyo nang San Juan, Ebanghelyo tamu balang Pasku, itang kayaldawan, when the Word became flesh, the mystery of the incarnation, nang ang salita ay magkatawang tao. Iti pu milyari king kapamilatan ning upaya na ning amanu na ning Dios, ing Ginu tamu. Agyang king Ebanghelyo tamu, ilipat taya, mismu king Ebanghelyo tamung mipasyag ngening Domingo. Jesus, i Jesus, ginamit ne pu iting upaya ning amanu. Inyang naus na la, inyang ikit na la reting apat a katau. I Simon Pedro, i Andres, i Juan at i Santiago, reting mikakapatad. Simon at i Andres, i Santiago at i Juan. Nanung sinabi nang Jesus karela? "Tara, tuki kayu kanaku." Amanu ya mu ing ginamit na, ne pu? "Come, follow me." At kanita mu rin, likwan deng sabla. Migtiwala la keting amanung napse na ning Ginu, keting amanung napse nang Jesus karela. Bale yu pu, if we will learn how to follow and trusted the Word of God, you can experience transformation in your life. Tandanan ta pu, malyari na kang bayuan ning amanu na ning Apung Ginu, pero mas malagu yang tunggen iti king anti kaniting amanu. Malyari na kang iligtas ning amanu ning Apung Ginu. Inya pin pu ri Pedro, i Andres, ampo ring mikapatad a anak nang Zebedeo, migtiwala la, agad lang meniwala. Ne pu, king amanung sinabi nang Jesus karela, "Gawan da kayung magliligo karing tau," ngana. Kutang ku mu pu, at iti hamun ya mu rin pu king balang metung kekatamu, kayabe ku. Kalupa na katamu pu bang Propeta Isaias king mumunang pamamasa tamu? Sana po wag tayong maramot. Sana po wag tayong madamot sa pagsabi ng maganda at totoo sa ating kapwa. Please, please, say the words that can heal the brokenhearted. Sana pu ring yapse tamung amanu, yapin itang makapakayap, ne pu, king pusu na ning taung menasakit, king pusu na ning taung daralan kapagsubukan king bie na. At ne king kasampat ing mitunggen a amanu king tauling dake na ning ebanghelyu, at ne king karakal pepakayapan Jesus karing tau king nanu mang sakit o kapanamdaman king bie ra, ngana ning ebanghelyu, dakal ya kanu pepakayap, inulu i Jesus a tau, ngana ning ebanghelyu. Nanu ing ginamit na ning Ginu? Amanu. Ale, karing ebanghelyung balu tamu. Nanung sinabi nang Jesus? "Sulung, talakad na ka. Ding kasalanan mu, mipatawaran la." King kapamilatan na ning amanu, ing tau akua nang meyulu. King kapamilatan na niting upaya na ning amanu, ing tau akua nang mibayu pangatau at miligtas ya king bie na anting anak na ning Apung Ginu. Ngaku pin pu kekayu, yapse tamu pu sana retang amanung makapakayap king pusu na ning tau. Sana pu ring yapse tamung amanu, ring sasabian tamung amanu, ila pin pu retang potang dimdam da katamu, sikan la rugu lub. Ne pu, mipasiknangan la pusu, pilubluban ding tau, lalung-lalu na potang makaranas lang mangaina la king bie ra. Inya pin pu kaniting banal a kapagmasusyan tamu, kaniting Santa Misa tamu, aduan ta pu, magparalum pu tamu king Apung Ginu na sana ipagkalub ne, itugtug ne, ibulus ne kekatamu iting upaya ning kayang amanu. Kutnan da na ko mu pu. Kapilan ka pepasalamat king taung sinaup keka? Ikayung ating kayabe king bale, kapilan ka pepasalamat king abe mu king bale? Anting miyembru ning familia, ikayung mikakapatad, buung pamilya, kapilan ka pepasalamat karing pengari mu, karing kapatad mu? When was the last time you told the person, "Okay lang yan, carry natin yan, kaya mo yan, may pag-asa ka pa"? Nanu ya pu ing tauling mayap a amanu a sinabi mu mu king metung a tau? Kutnan da na ko mu pu, kutnan taya ing sarili tamu. Nanu ya kaya itang tauling masanting, mayap, masampat a amanung tinunggen ku, o sinabi ku, o napse ku king metung a tau? Lakwan ke mu pu iting amanu kekayu, at sabian ye iti karing siping yung sisimba ngening Domingo, at king palage ku, panwalan ku, migising la daya ring kasiping yu. Sabian yu na mu pu king kasiping yu ngeni, nga yu kaya, "Mikualta ka rin." Nanu, sige pu. Yayaman ka rin. Mikualta ka rin. Deta pung aliwang alang reaksyun kekayu, e la bubulad, kasi iba yung iniisip nila. Ngara, "Makualta na aku." Ala naman pung matsura, ne pu? Ala naman pung mali na mikualta tamu, ne pu? Na minawa ing bie tamu. Walang mali, walang masama na yumaman lahat tayo. For as long as we know our real treasure, ne pu? At mibie-bie tamu king amanu na ning Apung Ginu. Ita mung manatili ka, mibie-bie ka, palablaban me king pusu mu ing amanu na ning Apung Ginu, iti mu sapat na ban kanita, iti ya ing ituring mung bandi mu king bie mu. Inya pin pu kaniting Eukaristia, aduan taya king Apung Ginu ing grasya nang ipagkalub ne sana kekatamu iting amanu na. Ngaku pin pu kekayu, mabie ing amanu na ning Apung Ginu, at uling mabie ing amanu na ning Apung Ginu, iti pu sana ing biayan tamu at palablaban tamu king kekatamung pusu. Amen? Talakad ka ngan pu. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamu ngeni king Ginu, a magnasang akilala ne ing balang metung kekatamu. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ulitan ye pu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding sablang tau maging alagad nong Jesus a Ginu tamu. Ban mikakamalayan lang ing Dios, kayabe re, angga king kapupusan ning panaun. Manalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban maging sapat kekatamu ing tunggen da katamung anti ing Ginu, mibie-bie at mate kalupa na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban tanggapan tamung ibat king Ginu ing tetagan, misakwil king sabla nung kailangan, ban atukyan taya ing dalan ning ganap a bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding alagad nang Jesus magtamasa la king saup at inspirasyun ning metung at metung, at akilala ing e la magdili-dili, potang magobra la para king panyulung ning kayarian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ayatad tamu ing kapayapan king balang metung, at ban akilala ring tau king ing Dios lugud ya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring Lectors and Commentators Guild, Evelyn de la Rosa, Max and Susan Herana, Joshuel and Jonel Pamintuan, Dan Medina, Linda Reyes. Para king aldo ning kebaitan nang Onofre Villanueva Jr., Andy Patrick M. Camara. Para king personal a kayaduanan nang Leila Abiog, Paz Suing, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel. Para king malagwang kapaldanan nang Inez Sunga, Anita Teodin, Richard Cabalia, Alvin Pineda, Dan Medina, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran ming masakit. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Norma Arce, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Fernando Barameda, Aquilina Pineda, Ernesto Manag, Amado P. Garcia, Luciana and Pedro Canlas, Jaime, Angelina, Narciso Mangalus, at ding anggang kaladua king purgatoryo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, pagkapilitan ming parehung masigasig manalangin para karing kasalang mi't kakaluguran. Mananu na sanang ikami at ing kabilugan mung Iglesia, maging ing sabla-sabla ya karing e gana-gana. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekeng ain. Ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik kami lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang de ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngamingang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Ernesto, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Antimo pung anak nang inampun ning kekatamung mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan sabla. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing amanung mikatawang tau, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang ing bayung bie a pigkalub mu kekami, pasulungan na ing lugud mi at papanatilian na kami king tula ning kayarian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli para king kapabaluan. The companions of Saint Jude, our collectors, will go around again for a second collection intended for the episcopal programs of the Catholic Church for the Pro Nigritis and Sancta Infanta. Our parish is observing its 29th founding anniversary on Friday, January 31. Please come and join us in our Thanksgiving Mass at 6:30 in the evening with our Archbishop Florentino G. Lavarias, DD, celebrating the Holy Eucharist. Thank you. Talakad ta ngan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ume na kayu at dalan ye ing sulu nang Kristo ban sunlag ya king yatu. Isalita ye ing mensahe nang kapanaligan at tula, kapamilatan ding bie yu at ipakit king nung nanu kayu at king dapat yu king i Kristo mabie ya karing pusu yu at makanyan mu naman ding kayang amanu. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa, midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.